kurwa ase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church. Bakire ase namba yomo director enoti 52 2 5 3 5 Boigo banyore wetera ase namba ya BC enoti 52 Eyemo 52 3 enoti Skyline Friend School ayerera ase mabaga make atigarete. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi mkuru wabare bokoreli ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimiaisano neiseto nemerongitano na boiga setingima ase chishilingi Eyemo ne chimiaisano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti Eyemo enoti isano marakabire enoti Eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya Worldfit Health Center iyi gutoka imijuma chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis. Boywa mbugwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So na kito kero montachi obisi ito to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwanya gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo gorba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na then tubuate branch ndu mu Okaratina opposite Absa Bank.
WorldFit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Nayaiteire. Orocha wika mocha ria kanyora chisanduke isatu chirikirire tali mwana wa yeroda. Familia iri se ba mosera tikurwa gachuba bataito mubere. Tato mwabe kiagera nero mwana wa yena atagito mubere gusomo chokoroe. Na Delphine nera asa nyomirubono arigirio bomenyo na rombata na batagito mubere no mwana Obama no ali. Oga decide na ki Delphine. From there my father na gachetu. Na matanga tatendete. Lakini nchebona ngateba tigankoleki ngumbi life. Iri ni bea challenge stigma iyo mugwetana bono ate agenene no kurinda mwetana mbaka igete baka sara ngaikanga boli inkamuboli ninkinda gukorere ekero oyu specific ngabona mbugonde. Ndizi TV ubwenso bw'Gusii nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwogo tonyora asoro gonkor Gusii neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu Gusii. Magoro bengi ya yeritkoria Jumanne tariki kianda cyo mutinyo gatano omwaka bwecu 2023 mwancho muri radio Ndizi TV ekerongo egenda munaritkoria uri abere ritoere kigima na nene kwa bere go kwego kya aso kubwatia emirobere yonsi yeritkoria rero na manga gendrete gokorekana imense ya Kenya ekeratwarabna omuroberio bwo gotindokora emibere y'abantu korwa selinaniria shaka ime ye county ya Kilifi nigo gendereri wa ritkoria rero awase emibere y'abantu emeronke ibere noyo mababa gose yabage gotindokorwa korwase chinsemecho nekero mwaziri boborendi bwimekidure kindiki aberega kweneke yabuna nigo bawuchya kogenderera no muroberio yo komono mancho murigere ne chinga kichingiye kero yaragire Ensa Eyemo yabona mugoroba ekerongo kwarigania SMS Amayia eriongo manyuna nara ya kubwatira nabasaki baito to kwariganire asenchera erejo bwikirana uko nende ritangandike gimati gataranyore gatiyari kwariganiretie asenchera yubwenge. Ere tuwa muata soka tuanzi piba to manye lazima pale rosi. Omwe msiya kata taita to manye tire ere tuwa soka lazima to manye. Abamenyi badaraja mbili korobekana korera barayi kubaroserie pare yo yaberege saregeta segeka. Ana kubakire skuru yao tema chuna chin korera abana abu inspection isei abaorokia koboru wakobatuka boikiranwa abana chinga kibakoira na chiskuru ekero yarokanire buna banke babo nigo bakoimuke binyuwa byo gotindia. We now have 22 MOUs, the largest memorandum of understanding with any country. Obwa matobuya egatie chinse omuraiwense Dr. William Samoei Ruto kweneki abunense ya Kenya yabekire chisei chobwa matobuya ne chinse chinde.
omwanchi omurigereria yo munanda mange ngo kwariganira ngomanya senchera ere yobwikira no ekera ngokonyera buna sensemere ya Facebook na bakugendera gotonyora witira Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na boigaso mutandao Twitter na bogo twitwetera @Ndizi TV News ere twendere kwimanya na boigo wesemia amange iritriane Everline Osero to kubwatrana nere Joshua Auta kweneke buna wikeire asensemo yimanyererio kabana intwego ika omwerio ngo kwarigantu ya chaka senchera ya bene kurwase county ya Kisii awase kiaba egento kyomogoko asaba kuri emiremo bense moyo bochenwe binyoro gusaba munyekaine muna community health workers ekerabono baba wakanwa emesara yabo no mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati abakori emirema aboni barenge chiribu ibere chimi kyanda na 40 nigo kero yomo abagakonyora chishiringi chirwinye omurobere okorekana asegeti echiwosori kya Gusii stadium awase obago wekiranwa no mokonyi bwo mugavana se county ya Kisii asobwamo bali ira yogo kya kogendera kubakana emisara yabo munenjira moyo kubakonya wekrania obokoreri burobu yago kya se abananchi muri keito Mildred Momanyi no roboti uraso wekranu Etengo ewiriato nigubene kigwa imeyegeti kya Gusii stadium imeye county ya Kisii maiga y'abanyagitari bali bakwerwa ase binyoroba manyekaine buna community health promoters chiribu ibere chimya kyanda na 40 kurwa ase chibunge chonsi imeye county abo babeire bagokora egasi yo kwerwa batari gwakanwa asenga kentambe kwegwa chiribu inye kero oyomo no mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati ejo kirachi kubakonya kugura nonya na mache chinga kibagokora egasi yabo. Today at this big event of my community health promoters in the whole county, the 45 wards, who totalized to 2,940 of them. We decided as a government, as it has been also the calling of the national government, to give them stipend. The stipend that we have given them, again, they'll be added from the national government, from the Minister of Health. A promise that I made at the campaign time, I've fulfilled. I've released this stipend for January and February. And again, I'm going to give them for, it's going to be a continuous exercise. Nigo omugavana atebire buna nache kogenda kubakana aseboigo arwa eira yokuba ebintu binde bire birachikobakonya gukora emiremo yabo keboikeranu. Endeavoring to make available of other tools of work. That includes gumboots, jackets, umbrellas, when they are moving from one compound to another, to supervise and check that we have a healthy community at level 1. These are the first line of defense in health matters. I'm happy that now I'm going really to understand what is the situation of health issues in my constituencies and as well in my wards as a whole county. Boigo nigo omwaziri bw'abachenulea ogega akira omugavana mbuyamono asenera teba chibisa chire chikurwa ase serikali yanene ase gati ya chiria banyora chirasoe ase NHIF. Kama sisi leo kwa kaunti yetu government ya Kisii tunawalipa 2,000 kama stipend, alafu kuna 500 ambayo inatakikana kuwa ya NHIF, so in total ni 2,500 because tuna retain 500 kwa NHIF. The national government is doing the same. Inalipa hiyo kiwango tumelipa ambayo ni 2,500, 500 inakuwa retained and then they get 2,000. So in total watapata 4,000, national government ikiweza kulipa the same amount that tumeweza kulipa. Ase chinga kecho abakori emiremo abo borokia omogokobo maiga yokonyora chibesecho ase chisimi cyabo nigobalia eira yogo chakogendera gwetuma ase gasi yabo. Angalau tumeenda muda mrefu, lakini siku ya leo imetimia ya kwamba hata message ndio hii mimi naonyesha ya kwamba nimepokea shilingi 4,000 pesa za miezi 2 kutoka Stanbic, ambayo vile gavana alisema hivi tulianza kupata hizi hela kila mtu. Kwa hivyo hata sisi tumeahidi ya kwamba tukienda pale mashinani tunaweza kufanya kazi vilivyo ili tusaidie mortality rate katika pale mashinani. Kulipotalia egetaseni kia Ndizi TV, elitaliane Mildred Momanyi.
Mbia mono muri keito Mildred Momanyi ase oroboti ororo ikirano kubwatikana neriberere rigenderete kwenekiwa asogosie kwa kwenya gitari ya Nduru level 4 iyo kutoka ase bunge ya South Mogrango imeye county ya Kisii bono nigo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati abereka wesokia na gutukuterare chingume cyabere chigo kwaneka una nere oirerete ogosie kwa kwenya gitari eyo nabono nigaganirie abo bisabo burendi kweneke bunango korabale obotkiboime kubwatikana neganeyo Chingakia Chpoigoni gomo chumbe South Mogrango Silvana Osero aganirie abamenyi ba South Mogrango gotakana ebango goika enyagetari eyo yabeire giekoigorwa iri kugendera kurwa obokorere oroboti orwa senchira yoboime Magega yenya gitari ya Nduru Gusii kwa ekere mashini ya static ya chete kunganyigwa kurwa ororo na koleta liberera litindi bono nigo enya gitari eyo yabereke Gusii kwa asegeka asebono umugavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati aisokirie na gukana chingume icho cyabere chigweta buna nere osigete enya gitari eyo. It's unfortunate that now is a month that Nduru hospital has not been open simply because of the police. They were unable to arrest the perpetrators of violence which was meant to our doctors. Over time I've asked the doctors to go back, but they are fearing for their lives because some of them indeed were hurt in the fracas which ensued in Nduru hospital. And it's not new as close the Nduru. It's the union. Omubunge bwenseme yo Silvana Osero asensemo yaye nigo akanire bororonga mashine yo teligo cyakurwa ororo asarenge na yaiga. Totagete kwipchinya gitari cyeto cyonzipi. Gavana akogora chi mashine kirase. Eye niga yagore tuna World Bank. Na yagenda oligi World Bank egorere keumbu. Oligi World Bank egorere nyamache kosandons eye World Bank gaje kagora chimashini echi nane mawata banga chimashini echi ibere bakongumboyo ne jito nibere jire akine jito abaroire na bako bayikomilimo naende onye chire ibere mutakete tunyorebe mo bakongumboyo lakini ntobwa rinya gitari emo umugavana nere asensemo yaye nigatebire engane yo nigere yage siasa asabolie abanyanyimbo gutukengane yo asoboime. It won't be accepted, not in this society, not anywhere, that people, a politician, simply because he believes that he's in government. Therefore, what I want to ask again is that yes, if it's a selective justice you want to give the Kisii people, we may end up to ask the national government to either withdraw from Kisii and we man our businesses as it fits for us. Omubunge bwenseme yo asensemo yaye nigatebire onyenya gitari yo teligo chikoigurwa nigo abaroire barachi kuligererirwa na kwegwo obugweni asetinya gitari chire ange aseboigo atebire ukire nenchira abaroire barakonyeke bone gende twamwire okoba nyamarambe mwasikikire abaroire mbali konya banarite nyamarambe twaboigorera gakirindi kiga twarusiye abanyagitari abandi tabaka abandi development abandi abana bayitonkaga abari doctor ba voluntary bakirega toncho irobisi yeito yabere clinic oriogoja no mutuko muati nenda mariyoga naro na iru nabasani koru Nairobi echi company cie serikali batoire akorwarigu aigweriogo omututige kumuati ase chingakie chonigo omubunge bwenseme yo abolie omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati gochigotara goika asenseme yo kuligereria enseme yo aseboigo atebirenga abamenyi bensemo yaye tibali gochigwakana ebango ekoika enyagitali yo yaigweirwe yogo ndugu koregasi abagirange bakoboriga omugavana uri twakerete kuranga yare ngiataratirara no nduru wanja tutairi kuigora ngiotarachira no rora na kire erete inchuri abantu inchuwa mambi abantu ba kugija toza kubuli machine eritokwerwari echo guteyo gase ekiagere tokwerwari echo guteyo ga nyamarambe bogirange ngima chichiro chionzi kulipotelea igetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi.
Togotigana nayo nigo egati abamenyi korwa sensemo ya daraja mbili mimuchi obusongo baba wesokia ritkoria rero na gokoro korobekana aso kwemurunganiria eparembe ya daraja mbili gocha shirikisho asikire bagoteba buna yaberege gosareka asegeka korendeti ya nyakorosiwa nabona nigo baburie abarai bakorawo no MCA bwodi ya Kisii Central kwene kiabuna nkurigerere bare pare yo na kubaroseria erio kwororobia obosombi nabago kubakonya gukinia sector y'oboncho muri Kitonde mo Stephen no roboti urasubwime Obosombi nigo bwale maligwa separe kurwa daraja mbili gocha shirikisho n'ensemo ya Jokville engaki abamenyi besoki na kurubikana skiri bagoteba ne pale yukwe bwasegeke getambe lere twa mwaso abomo lazima tosoke to andamane lindo torosere kwe pale duki ka obere ka totebinga mata to manyeti lere twasoka lazima diuki atomanye ntoko bakera lituko abasubatu bete bakanyora bana para tuabunekira magoro kwani toka bebe na mekenyoreke gima lere twasoka lazima epare geto chande to kudara chambiri otire chokivira otinde kona mbaya epare gerembe abasubati bono igomno yo mona nyorero mwana para ngakitoko kora tuete to ikachana to nyora bana bono igaba muramwanzi baumire magondo yabu aba muraba umire magongo aba muraba umire magongo basubati babatamire ngakitoko kora gyuki Chimi tanke igo kurwe pale yo naro ni gedaraje na yenseme yo sarigete yu ya ira bamenyi benseme yo muchando bwo korondia chinsemo chiare konyorobo koderia sengenche daraje yo terigweteka Boni ge tore daraja ga daraja koruko bosongo paka shirikisho egwete rora abantu mna bakoruko ngumbwari mbali konyara gutambuka goche ngumbwe chi daracheji nche no muntu oyomo obete affected ase darajembe behind Stevens Hotel mayaga bwe daraja nero egotenga baminto gake mutago toigwa mna mbatebete babike daraja yechi chuma baminto erebuye kuserebo nenyiko ogatochaete ngiotagotokonyeregasi otochaete bono bosininki nona baraibande chikura chielire ndocho moraye president kurwa akero chikura uchakire gasi yae taba chupagusi ainingo bwate chuki na bantu tarikokora abantu bashirikisha watana toba maiti nigo baganirio mu MCA Okitutu Central Ward Duke Nyarango konyara weso kina kweyero korosigwa wepara ne darajeye gaki toigwe chi daraja eji rode daraja ekoruga ekwenda bosongo paka shirikisho egwete pi ligerie daraja toko soera roche bantu mbali kwenda gutacha mache. Nimependa kwenda hapo lakini siwezi enda hapo sababu nikipanda pikipiki nasikia mgongo inavunjika. Mimi nimekuwa nikipita hapa kwa hii daraja kwenda pale Bosongo Hospital lakini nji kueta kwa sababu hakuna daraja. Simba ayeno mundomu ya kaki tuone huruma Mungu. Tuone tu huruma hata wa mama kama sisi wenye tuko na mimba hata utuone tu. Mimi nimesimama hapa kama mama tuone huruma. So we are appealing to the MCA. Aiche mbako hororo within 48 hours. Aligelie daraja yeju na andanyerozi. Ntoto tati mangana si mambo na siasa, ni mambo na maendeleo. Tunakujua kwa bere miaka 5. Ne miaka 10 ochikoba bono. Nkigwa tokorebu na abantu bakitutu Central Ward. Maiga na separe daraja mbili shirikisho RS wodere bia sense moye county ya Kisii ward ya Kitutu Central la wasa menyi benseme banyarire gwesoka na utendio boso bia sechinga kichinyinge cheriti kolia rero ase baboriro mu MCA bwenseme ye Duke Nyarango mera kwane kibuno bekire mero bire kwane kune epare ye nene RSNC be banyarire ko bage ko su nyarire ko bage korro bio bosombi asenseme ye reporteria Ndizi TV korwaiga se Kitutu Central Ward Kitutu Chache South area tariane Ndemo Stephen Miyamano muri Kitonde mo Stephen ase oraboti ururikirana ucinga kechiga barokiwa bachakire kwirana ase chiskuru magaga yo kugenda sumutumuko bwerusa ya masomo nigo bono kuburia kwa rure gochi asaborokia kwene kyabuna ngorigereria bare boikiranu ekyabarokyo bakwimukia gochi ase chiskuru anene baria bagosomera chiskuru cyoburaro ayankorengana na Charles Nyakoe oyoro mo bisabu ekiombe gyo kurwania marego yo gotinde kya nakada oyotere bunani go yarokanire aborokiwa nigo bakoimukia amariogo yogotindia gochiase chiskuru egento kyeira bange babononya na masomo kwira na magega umurikyo ito job manki na bakagusanganere Maiga yogotabokia umutimoko omokebwe chiwiki bere nigo chisukuru chigendetse koigorwa na borokyo goikirana ase chisukuru omoteneneri bwe kyombege kurwania amariogo yogotindi ase county Nyamira Charles Nyakoe na ichanera egatia borokigwa bagoswa chisukuru na amariogo yogotindi nyore reports inga
abana abange kabakenoki asichisukuru chiabo nigo bakogenda bagenda n'amaryo gotindia buna kinyasore nonye n'amaryo ande nare echikoni ni agotindia amaryo gaya ande ake bari mumbara manya uchusi y'abana aba bagutumia abana be bakubisa amaryo gaya buna kinyasore basi kabisa cyabo buno bosie ekinde bari cyabo n'ibitamuta mugera inchiro isiri tayari bakora baoneriwa basona kirosyo chisukuru aboroke nigo basabira uko bamaiso ekera aboroki wabagosoa asichisukuru elinde ko batanga gosoa chisukuru na malyogo yogotindi nebinto bitancheiri abana abu inspection isaine no ena abana kinyaruka ekera ndwata abarimu abasubati ira abana abu kirumu genda bacheki kapise ekiyagera tari mwana mu rugo okutumia malyogo gotindia no ena abana kinyaruka rero no bubale mwadani abamura bacheki neriyo ramanye ngabona abantu bwate na abana bali buya abana bali sifu asate ba amalyoga yogotindi nigakwirera aboroki ogotwara chimbwa chimbe na gukora ebinto bitancheiri ase chiskurume mutamanye because onye muri gukora au butukibwe no boisaine moko batiga bagoswaigo tu mutabachegeti teguri koswa na amalyoga yo without ukumanya kwaino ama tukamba kwanya ng'abana bazi bakora ibintu bitagwenete narwa esegeto gocha sabaiboli kubwaterana na aborokia erinde gokinia aborokigwa asenchira endonge abaiboli tiamatebiga abana aba baitu nabangeni gotubwa igokonyora omwana oyo kero kanangana niko iguru ngose kuri school gusubwatira muri school utinde school takuminyoka genda ngora oye wo mwereke uno mwana yatwita muri ugutindie kiagera imbaroro bakwire baoneria abande ayenga no muroje tari gutumia lakini ekara kire school ni garo umutumikia muri ugutindia korende nonya nigo abaiboli baborokyo bali batwalire enaro yo kunywa malyogo yogotindi mbasa bakurigie obokonyi kurwa saba semia boli ayo mkwaro ringa omwana ndake obeire yao tumia malyogo gotindia ntore free injipa kwa obisieito etoko mokolela counseling and guidance ntobwata abantu bwate choose you just come you are free ototebye onye ne school reta abana onye no muiburi onye no muntu omonene obwata obokongu buno obu sirutiga amarwa sirutiga sole ntobwate abanyagitari baito na inda mariyo naro akwewa asibia ebintu biri kuri omubere atatwalira Ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Mbia mono omurikyo ito Job Mangi ase oroboti ururikirano koro ase kaunti ya Nyamira tugotikana nayo nigo muraiwense Dr. William Samoei Ruto achaka bene taro ya Eyemo tukabere asense ya Israel gukwana chinga kiabaga kumirana no muraiwense yo Isaac Herzog nigo abaga goteba buna babekire obwa mateburubya gogo cyakobwatrana asogokora imirimo au yo goikirania amagendero egatiye chinse kibere nigetambukiro boigo kiabaga kugokerwa no muraiwense yo ase obwamo babeka okoiwana osaba koiwana gochia wekini asamangana au gati abamangana yo bonchoreria oburemi oburendi naboigo obutumeki bwe chinchera chekerero amanke ni gotwarganira no muri cyoito dipo nasanya Omuraiwense ya Kenya William Ruto amona First Lady Rachel Ruto nigo bakoreta aro yabo bene asense ya Israel tukulia rero eliogo sanga enkwana yobu amatobuya gatiense ya Kenya amonense ya Israel and the people of Israel to reiterate our long-standing relations between our two countries, which you have ably spoken to, and to assure you that my visit to Israel is part of the consolidation of our relationship. Long-standing, fruitful, mutually beneficial relationship. We have a great history together.
kusanga no murai wense ya Israel Isaac Herzog Ruto nigateba nganta yarare kubwatirana elio gusanga chinchera cyo gukinia uchumi yense ya Kenya ngwetero kubwatirana n'abamanyi bense ya Israel. That needs investment and cooperation, and I am very confident that Israel can share with us your experience and work with your technology and work with your expertise in that space. And of course, on matters to do with security, and we also want to see how we can bring the private sector into this space. Umurai wense William Ruto ni garu okoboko kubwatirana ne serikali yense ya Israel elio gutwara oboncherio buya bitango binde bitaiyo. By allowing them to trade, to do business, to invest without unnecessary restrictions, specifically on the subject of avoidance of double taxation. Murai wense William Ruto bego ni genyoro bwa matobwe bwa chagetwe elio litangani no murai wense ya Kenya omutangani omugaka Jomo Kenyatta. Going back to 60 years, we always remember our first president, President Jomo Kenyatta, laid the foundation for the Israel embassy 2 days after our independence. Amazing. It was the first such event for any country, underscoring the relationship between Kenya and Israel that was there even before our independence. Umurai wense ya Israel Isaac Herzog nere gago kiretaro yo murai wense ya Kenya William Ruto asate banga bone yenenga kingi ya yokubwaterana anene mono gukinia obonchoreria nebinde binge elio koreta obwa matobuya. We could do so much more in terms of business relations on all fields of agriculture, trade, science, and energy, and all other fields of joint cooperation. We are grateful to you for your friendship with us in the international forums, and we believe that the real story is to enhance the relations between our future generations and people to people on so many fronts. So thank you very much, and I hope you'll have a wonderful visit with us. We're your excellent team with your ministers who are here. Thank you. Kuripoteria egetasini kia Ndizi TV kurose kaunti ya Kisii elitalia nendipon asanya. Mbiamano murikeito dipon asanya ase orobote uru wikirega bano mwanchi muri enongo korera mayensa ya masenchira ere yo wikiranu korende na mange ngwariganiretie aina indoraj konyora senchira yo wikiranu chikoraga chinsa isato gendra kubwate mirobero yonsi ya Ndizi TV na buo obwansu buo Gusii eretariane Everline Osero twabwatira nanere Joshua Auta kwene kya wikeire asensemo yebimanyerero.